Hai, apa kabar semuanya? Semoga kabar Anda baik-baik saja. Terima kasih karena sudah memberikan support dan juga kesetiaan Anda untuk membangun channel Codot Film. Yuk kita lanjutkan alur ceritanya, sambil siapin kopi dan cemilan, setting suara volume full. Gasken. Dewa bela diri batuk darah? Di tanah, wajah Shi Yuan dan yang lainnya menjadi pucat pasi ketika mereka melihat ini. Mereka semua sangat ketakutan. Tingkat kekuatan apa yang dicapai oleh Dewa Iblis besar? Dia benar-benar bisa melukai Raja Bela Diri. Masing-masing dari mereka merasakan bulu-bulu di tubuh mereka berdiri tegak. Rasa dingin menjalari tubuh mereka dari ujung kepala sampai ujung kaki. Ketika Raja Bela Diri pertama kali muncul, mereka berharap dia akan menekan kakek 15 demi mereka, namun mereka tidak akan pernah berpikir bahwa inilah hasilnya. Di kejauhan, para ahli dari berbagai klan menghirup udara dingin. Dewa Iblis hebat itu sangat kuat. Itu membuat semua orang ngeri. Setelah pergi selama lebih dari 10 tahun, dia kembali untuk membangkitkan ibu kota lagi. Raja Bela Diri terguncang sampai dia memuntahkan darah dari mulutnya. Namun, dia tidak mundur tetapi malah tersenyum. Darah dari mulutnya sebenarnya mulai semakin menyebar, berubah menjadi danau darah. Matanya sangat dingin. Meskipun ada senyum di bibirnya, ekspresinya sedingin es. Kedua tangannya bergabung bersama, dan dengan suara honglong, danau darah menyapu ke arah kakek 15. Semua orang terkejut. Ini adalah kemampuan ilahi. Itu hanya seteguk darah, namun berubah menjadi danau simbol padat. Apakah ini berarti setetes darahnya sudah cukup untuk membunuh banyak orang? Kakek 15 tetap tak kenal takut saat dia menampar ke depan. Gelombang darah yang sebenarnya menelan langit saat melonjak, menghancurkan danau darah ini. Tatapan Raja Bela Diri menjadi semakin dingin. Kedua tangannya melambai, menyebabkan hamparan darah yang besar sekali lagi melonjak. Kali ini, ia bergegas keluar dengan lebih ganas. Simbol-simbol itu benar-benar mempesona, membawa serta gelombang niat membunuh yang ganas saat menenggelamkan kakek 15. Kali ini, gelombang darah yang deras melonjak tanpa henti. Itu menarik energi esensi dari segala arah untuk memperbaiki kakek 15. Dewa Iblis Agung melepaskan dengusan sedingin es. Lengannya yang tersisa menyala, dan dengan suara hong, dia menciptakan kuali besar dari simbol. Kekuatannya dilepaskan, mengumpulkan darah tak berujung di dalam sebelum duduk untuk memperbaikinya. Ini adalah pot obat daging yang berharga. Siapa yang mau? Kakek 15 berbicara. Isi kuali mulai mendidih, dan danau darah benar-benar menguap menjadi satu pelet. Cahaya warna-warni merah dilepaskan, dan energi esensi mengalir dengan bebas. Ekspresi Raja Bela Diri menjadi lebih dingin. Lawan mengejeknya pada saat ini. Dia benar-benar tidak menyangka akan terluka hari ini, karena dia tidak pernah meramalkan bahwa lawannya akan begitu kuat. 15, kamu benar-benar hebat. Raja Bela Diri meneriakkan kalimat ini. Seolah-olah semburan gunung mengalir keluar saat suara yang luar biasa dan menindas terdengar, berjalan ke kejauhan. Di atas kepala Raja Bela Diri, karat kehijauan pada tungku tembaga dengan cepat mulai terkelupas. Gagak emas yang cantik dan seperti aslinya muncul satu demi satu di atas kuali. Itu membuatnya tampak lebih besar dan indah. Tungku yang berharga mengungkapkan tubuh aslinya. Api menyala dengan kuat di dalam, dan simbol kuno misterius mengerumuni bagian luarnya. Seolah-olah itu memiliki kehidupan ketika meletus pada saat ini. Sebuah ledakan besar terdengar. Tungku bersinar begitu cemerlang sehingga bahkan matahari di langit tampak pucat dibandingkan. Tungku tembaga itu berkilauan dan tembus pandang, tidak lagi tampak polos seperti sebelumnya. Itu memiliki kekuatan hidupnya sendiri. Selain itu, cahaya menyilaukan dilepaskan dari permukaan tungku.
Seekor gagak emas melebarkan sayapnya dan terbang ke langit. Cahaya api berkelap-kelip di sekitar tubuh emasnya, membuatnya terlihat sangat tirani. Setelah itu, yang lain terbang keluar. Sayap emasnya sangat indah sehingga membuat hati orang-orang bergetar. Itu tampak terlalu hidup, dan aura menakutkannya menyebar kemana-mana. Yang ketiga terbang keluar. Niat membunuh meluap ke langit ketika itu menyapu pupil emasnya ke arah kakek 15. Persis seperti itu, 6 gagak emas terbang keluar dan berputar-putar di sekitar tungku tembaga. Harta karun kuno sedang dikelilingi oleh gagak emas ini, seolah-olah bintang-bintang sedang menangkupkan diri di sekitar bulan. Mereka mulai bersinar secara bersamaan. Kakek 15 sudah berdiri. Dia melemparkan pelet darah itu ke tanah. Busur besar muncul di satu-satunya lengannya saat dia dengan dingin memelototi pihak lawan. Hong! Akhirnya, tungku perunggu terbang keluar. Itu mempesona dan cemerlang, dan 6 gagak emas itu bahkan lebih besar. Api meluap ke langit saat mereka semua menggerakkan sayap mereka di sekitar tungku tembaga dengan cara yang menakutkan. Semua orang sangat terguncang. Seluruh langit tampaknya telah dibanjiri oleh cahaya yang berapi-api, dengan nyala api dan pancaran cahaya ilahi yang meluas kemana-mana. Kuali tembaga tidak lagi tampak usang sedikit pun. Itu sangat menakutkan saat ini. Simbol-simbol misterius berputar-putar, mengirimkan garis demi garis kekuatan ilahi. Bersama dengan beberapa gagak emas itu, tampaknya telah menjadi senjata pembunuh yang hebat. Gelombang energi berdesir di udara, seolah-olah langit itu sendiri akan runtuh. Fluktuasi terus bergelombang, menyebabkan orang-orang di bawah merasa sangat takut. Tidak ada satu pasang mata pun yang melihat pertempuran ini, dan semua tubuh mereka terasa seperti menjadi lunak. Sebuah suara keras meletus. Tungku tembaga ditekan ke bawah untuk membunuh kakek 15. Cahaya di sekitarnya berkembang dengan keganasan yang lebih besar, seolah-olah matahari sedang terbenam. Dang! Di bawah teriakan ketakutan dan ketakutan semua orang, Dewa Iblis Agung tidak melakukan pertahanan apapun. Hanya ada satu gerakan, dia mengambil inisiatif untuk menyerang, membenturkan busur besarnya ke kuali tembaga. Suaranya renyah dan merdu, seolah-olah langsung mengenai jiwa seseorang. Banyak orang berteriak keras ketika kepala mereka merasakan sakit yang membelah dan mata mereka menjadi tak bernyawa. Busur besar itu polos dan tanpa hiasan, namun bisa bertabrakan dengan tungku tembaga kuno seperti itu tanpa sedikit pun kerusakan. Sementara itu, senjata pembunuh besar itu dikirim terbang. Sangat kuat. Menggunakan busur seperti itu. Dia bahkan tidak menggunakannya seperti yang seharusnya. Di kejauhan, ada beberapa yang menghela nafas. Raja bela diri itu dingin dan tanpa ekspresi. Setelah mengucapkan mantra, kuali tembaga bergetar, dan tutupnya terbuka. Api tak berujung mengalir seperti lautan api, mengungkapkan jumlah kekuatan yang benar-benar konyol. Itu jelas tidak sebesar itu, namun seluruh lautan api dicurahkan dari lubangnya. Senjata pembunuh hebat seperti ini pasti bisa memusnahkan tembok kota dan pasukan massal di belakangnya, namun saat ini digunakan untuk menangani satu orang. Busur besar di tangan Dewa Iblis Besar berputar, membentuk badai emas. Itu mulai dengan panik melahap dan menyerap lautan api. Ih, apa ini? Ada juga simbol di atas busur besar itu, dan karena menyerap seluruh lautan api, itu membuat seluruh senjata menyala dengan cemerlang. Akhirnya, itu mencapai keadaan hampir transparan. Ini adalah hasil dari mencapai ambang batas tertentu dari kekuatan ilahi, dan pada saat itu, busur melepaskan cahaya yang menakutkan. Ekspresi Raja bela diri berubah. Dengan jabat tangannya, tungku tembaga terbang sekali lagi. Kali ini, itu benar-benar berbeda. Gagak emas bahkan lebih panik saat mereka menyerap api. Tubuh mereka terus bertambah besar,
dan kemudian mereka semua melemparkan diri ke arah kakek 15. 15 tua, sayang sekali untuk panah ilahimu yang tak tertandingi. Dengan hanya satu tangan yang tersisa, bagaimana kamu akan menggambar tali busur? Raja bela diri berkata dengan senyum dingin. Apakah kamu ingin melihat sendiri? Kakek 15 menjawab. Dia tidak takut sedikit pun saat dia menghadapi gagak emas yang datang. Ada banyak cara untuk menggambar busur, tetapi bagaimanapun juga, tidak mungkin itu bisa mengejutkan seperti ketika Anda memiliki kedua tangan. Raja bela diri menggelengkan kepalanya. Kamu ketakutan? Dewa Iblis Agung mencibir. Tepat pada saat itu, sebuah panah keluar dari punggungnya secara otomatis. Salah satu lengan bajunya meringkuk sebelum menempel pada tali busur. Semua orang menatap kosong dan menyaksikan dengan mata melebar. Membunuh! Darah di dalam tubuh Raja bela diri meletus seperti lautan. Dia tampak seperti binatang buas kuno saat cahaya warna-warni ilahi yang tak ada habisnya menyelimutinya. Mereka berkumpul untuk mengaktifkan tungku tembaga dan gagak emas untuk menekan kakek 15. Membunuh! Kakek 15 mengeluarkan raungan keras juga. Lengan tunggalnya memegang busur, sementara lengan bajunya menggantikan lengannya yang hilang dan yang serupa menarik kembali tali busur ilahi itu. Cahaya yang tercipta benar-benar menyilaukan. Pada saat ini, seluruh tubuhnya dikelilingi oleh cahaya. Seolah-olah seberkas cahaya meluncur melewatinya saat mereka melepaskan pancaran menyilaukan mereka. Dia sekarang adalah dewa pertempuran dengan cahaya ilahi yang berkedip-kedip di sekelilingnya. Saat busur besar ditarik menjadi busur penuh, satu panah berkilauan berada di dalamnya. Setelah itu, dengan suara weng, getaran busur membuat langit menjadi kacau. Gelombang demi gelombang pola menakutkan dilepaskan saat bulu panah menyala, membawa serta ledakan kekuatan ilahi. Ci! Panah ilahi menutupi langit, meninggalkan jejak cahaya yang panjang. Itu berubah menjadi pelangi ilahi, langsung menembus dada gagak emas. Gagak itu tiba-tiba mengandung roh, melepaskan jeritan yang menyedihkan. Darah memercik keluar saat jatuh dari langit. Setelah itu, panah kedua ditempatkan di tali busur. Cahaya terang bersinar saat terbang keluar hampir seketika, langsung menembus kepala gagak emas kedua. Tubuhnya hancur berkeping-keping tanpa ada kesempatan untuk mengeluarkan suara. Dewa Iblis hebat terus-menerus menarik busurnya. 6 anak panah terbang keluar, dan 6 gagak emas terbunuh. Mereka setara dengan simbol menakutkan di tungku tembaga, memiliki kekuatan ilahi yang menakjubkan. Namun, mereka semua ditembak pada akhirnya. Ini semua terjadi dalam sepersekian detik. Setelah itu, kakek 15 menembakkan 3 anak panah berturut-turut yang mengenai kuali tembaga. Suara dang-dang terdengar. Itu dikirim terbang, dan cahaya api tersebar di mana-mana. Raja bela diri sangat marah. Meskipun tungku kuno itu tidak terluka, keenam simbol itu tampaknya agak memudar. Dia benar-benar tidak tahan lagi, karena dia selalu kalah hari ini. Membunuh! Cahaya meletus dari seluruh tubuhnya, dan gelombang vitalitas melonjak ke langit. Seluruh keberadaannya seperti binatang setan kuno tertinggi. Dengan lambaian tangannya, kuali tembaga itu terbang kembali. Setelah itu, artefak magis kuno di tangannya terbang menuju kakek 15. Ini adalah pertempuran hidup atau mati. Dia bergegas ke depan untuk menyerang lawannya. Pada saat ini, naga banjir berwarna abu muncul di luar tubuhnya, gagak ilahi emas melebarkan sayapnya, dan Suwandi ungu meraung. Ini semua adalah binatang buas yang kuat dan burung surgawi di alam lorong surgawi. Mereka bergegas keluar pada saat yang sama dengan membunuh dan menunjukkan kekuatan tertinggi. Wajah Dewa Iblis Agung tampak dingin, tanpa banyak ekspresi. Namun, auranya meledak.
Topeng bersayap emas berputar-putar di sekitar kepalanya, seorang Bei'an meraung dan melompat keluar. Dia melepaskan tubuh rohnya juga untuk melakukan pertarungan terakhir melawan musuh besar ini. Membunuh! Kedua individu berteriak pada saat yang sama sebelum bergegas ke arah satu sama lain. Kakek 15 menarik kembali busurnya, membentuk bulan purnama. Kali ini, itu ditujukan pada Raja Bela Diri dan tidak ada yang lain. Dang! Tungku tembaga bergetar hebat. Raja Bela Diri menggunakannya untuk memblokir dadanya agar tidak terbunuh oleh panah itu. Ledakan cahaya yang menakutkan dilepaskan. Dang, dang. Suara metalik terus terdengar saat kakek 15 menurunkan busurnya satu demi satu. Raja Bela Diri memusatkan semua perhatiannya pada kuali tembaga. Ini adalah senjata pembunuh hebat yang diturunkan dari zaman kuno, namun saat ini, senjata itu terus-menerus mengalami kerusakan. Bagian dari tungku sekarang penyok, karena semua anak panah ditembakkan di tempat yang sama. Panah ilahi Dewa Iblis Agung tidak tertandingi. Pemahamannya tentang kekuatannya sempurna, mencapai puncak absolutnya. Setiap panah ditembakkan dengan akurasi ekstrim. 15. Apakah kamu hanya tahu cara menembakkan panah? Raja Bela Diri telah lama menjadi marah. Hatinya merasakan sakit yang luar biasa. Asal-usul artefak berharga ini sangat hebat, namun rusak seperti ini hari ini. Itu membuatnya merasakan kemarahan yang mengamuk. Pada akhirnya, dia bergegas ke depan, dan dengan suara peu, seberkas darah mekar. Kakek 15 membunuh salah satu tubuh spiritual di sebelahnya, tepat di antara kedua alisnya. Terima kematian! Raja Bela Diri meraung, dan seluruh tubuhnya terbakar. Kekuatan ilahinya melonjak, membuatnya tampak sangat berbeda dari sebelumnya. Apa? Dia benar-benar menahan kekuatan. Dia menekan dirinya sendiri. Ini juga merupakan jenis kultivasi. Sekarang setelah kekuatannya benar-benar dilepaskan, kakek 15 dalam bahaya. Di kejauhan, ada banyak orang yang berteriak ketakutan. Pertempuran ini menggerakkan setiap ahli di ibu kota, dan semua jenis kekuatan mengawasi dengan cermat. Raja Bela Diri meledak menjadi marah. Dia melepaskan semua yang dia miliki untuk menghadapi kakek 15 dan membunuhnya di sini. Terlepas dari bagaimana dia memikirkannya, dia masih harus menghadapi lawannya dengan keras. Seolah-olah langit runtuh dan bumi terkoyak. Kakek 15 melangkah mundur saat darah mengalir keluar dari sudut mulutnya. Ini adalah cedera pertama yang dia terima. Lagi! Raja Bela Diri meraung keras. Kekuatannya menjadi lebih tak terbatas saat seluruh tubuhnya tersulut. Dia menghancurkan tungku tembaga di tangannya ke arah kakek 15. Kakek 15 menghindarinya. Pada saat ini, dua jenis cahaya yang berbeda muncul, mulai dari kakinya. Gelombang energi putih dan damai tanpa noda berputar dari tengah kaki kirinya, dan dari kanan, gelombang energi hitam pekat dan sangat dingin meluas ke atas. Dengan suara hong, untayan cahaya putih dan hitam terjalin dan menyelimuti tubuhnya. Dewa Iblis hebat! Semua orang berteriak pada saat bersamaan. Selalu ada desas-desus bahwa kakek 15 tidak dikenal sebagai Dewa Iblis Agung murni karena karakternya, tetapi juga karena kultivasinya. Hari ini terbukti. Sifat ilahi dan sifat iblis keduanya dilepaskan. Seluruh tubuhnya bersinar, dan energi yang menakutkan memenuhi udara. Itu jauh lebih kuat daripada kekuatan yang dia tunjukkan barusan, dan dia sekarang akan melawan Raja Bela Diri dengan semua yang dia miliki. Dong! Lengan tunggalnya menghantam tungku tembaga itu, dan tungku itu tiba-tiba ambruk dalam jumlah besar. Kekuatan macam apa ini? Bahkan artefak magis kuno pun mengalami kesulitan untuk bertahan. Persis seperti itu,
Kedua individu itu bertabrakan dan melakukan konfrontasi yang paling mengerikan. Sementara itu, tubuh spiritual juga terlibat dalam pertempuran ini. Seolah-olah dua naga tirani telah bentrok menjadi perjuangan pahit. Mereka bertempur dari langit ke bumi, dari ibu kota ke pegunungan, dan kemudian kembali ke surga untuk melanjutkan pembantaian mereka. Mereka berperang sampai langit menjadi kacau dan bumi menjadi redup. Darah mengalir dari sudut bibir mereka. Pada akhirnya, tungku tembaga Raja Bela Diri dikirim terbang dari salah satu serangan dewa iblis besar, dan seluruh tubuhnya sangat terguncang sehingga dia terus-menerus batuk darah. Dia naik ke langit untuk membuat jarak. Marshal King, apakah kamu akan menyerah? Dewa Iblis Agung berteriak. Saya tidak akan. Raja Bela Diri meraung kembali saat kemarahan menutupi matanya. Dewa Iblis Agung langsung menarik busurnya. Kali ini, ekspresi wajahnya bahkan lebih serius sebelumnya, namun juga lebih tenang. Busur besar ditarik ke belakang, dan satu panah hitam dan putih bergantian terbang keluar dengan suara wu. Raja Bela Diri melakukan semua yang dia bisa untuk membombardirnya dengan simbol yang terjalin, dan bahkan tubuhnya berusaha menghindarinya. Namun, itu masih sia-sia, dan dia terkena panah. Peu. Serangkaian darah mekar. Sebagian besar simbol di sekitar tubuhnya padam, dan tulang rusuknya ditembus. Banyak tulangnya yang patah. Jika bukan karena simbol yang terkonsentrasi di sekitar luka untuk melindungi dirinya dengan cepat, dia pasti akan meledak berkeping-keping. Dengan suara peng, Raja Bela Diri turun ke Manor. Pertempuran telah berakhir. Oke guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe di channel Codot Film. See you next video, peace out and bye-bye.